Who dey come dey fear? Who dey go dey fear? You dey hear? Two things involve, you dey hear? If you wan burst, make e burst. If you wan burst, make e burst. I wan marry you again. Bring my document. Na me wan come marry. One shishi document, one tishi gba shi dey bury, you no go see. I go carry my pikin, you go go. Oh, which pikin? Bring my pikin. Make I go play gamble, Holy Ghost fire. Make I pikin go play bet. No, I no go use my pikin play gamble. No carry That one na my life be that. The woman, this woman, no, I fit use her. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Officer Black. Thanks, guys, always watching my videos. You guys are doing great. My people, with me today is this young man, and as you can see, everywhere no good. Baba no dey in a good mood right now. Baba dey para. Things dey really dey sup. Make e no be like say I dey talk too much. Him dey here. Una go hear from am. E get wetin he come complain give me today. I go like make una listen to am. Make una drop una honest opinion, wetin una think on the comment section. So, but I know say e no easy to bring up family issues online, but then since you don come, I go like make you just tell my people exactly wetin carry you come. I know say e no easy, but make you just tell us wetin really carry you come. Padi, see o, see this matter wey dey go on o. My woman just carry my document, my land document, wey I don get. You don suffer. The only one land wey I don get for my life, she just carry am run with my pikin. Carry am run with your pikin. So how you wan make I do now? If I find her see her, I fit beat her die sef o. Ha. You and your wife dey quarrel? Me and she no dey quarrel o. Ha. This one you dey talk, you fit beat her die. Like you be like who go dey beat your wife well well. I tell you now, normally some girls dey make person dey para. So you dey para, anytime they para, you dey correct them immediately. Yes na. So you dey use your hand dey correct them. Yes na. My guy, e no make sense. You no dey correct woman with hand. So how I wan do now? No dey correct woman with hand. Now you know say na that fear now go make her don carry. Maybe you don too correct her with hand, na im go make her carry your document and your pikin run now. Yeah? You don try reach her, you don try call her, she no dey pick. She no dey pick na. I don call her tire, she no dey pick. She just You don reach her family side? Her family, I don go meet her papa, her mother sef. Dem tell me say dem no know where she dey. I don tire sef to find her. So make you help me track her, see now whether I fit get her. But you sure say you no do her anything this time? Nothing, nothing I do her. Nothing you do her, you dey very sure? Yes, sir. You wey dey talk say if you see her, you go beat her. You sure say you no do this woman anything? I no go beat her. I go just ask her. You just ask her. How manage she carry your document? My document run with my pikin. I need my document with my pikin, no be choice. No be lie. No be lie. No wahala sha. As you don come explain, my people, una hear wetin he talk. Him wife, how long una don marry now? Una don dey like 4, 5 years now. Oh man, we don dey like 15 years o. 15 years? Yes. That is una date for a long time before una marry. Yes o. Wow. I tell you. Now she carry pikin, everything based like that. Na girl wey I like o. I no know wetin make she dey run o. Just carry my document and my pikin just run. No wahala. E tire me o, the matter. No wahala. We go find way. Since she dey see your call, dey avoid her, or you no dey pick your call. She no dey gree pick my call. And you don go check the parents side, e no dey. I don ask am, I don go like 15 times, go meet her mother sef. Honestly, I know she, yes, she go don dey one of her friend place. Na so the one friend wey you no know. She go don dey one of the friend wey you no know place. My friend. No be your friend, one of her friend wey you no know. She go don dey her place. Na so all these ladies dey do once they get issues like this. Na one of their friends, they go just hide from you totally. But no wahala, I go find way call her. You get your wife number, abi? You give me number. I don call the number tire. Yeah, no, you give me, I go find, use my own means, say drag her come. Get the way we say they track people. We go track her and come out. You understand? So no fear. You fit track her come. That one no be issue. Na our work be that, eh? Just keep calm. So guys, I don see the matter. Let's just find out how this thing's going to play. I don't know the reason why the wife left, but just keep watching to know what's coming next. Good afternoon. Good afternoon. Madam, good afternoon. Who be the one? You know this guy. Oga, just come. Thank God say. Brother, abeg o. You know this man. I know this gambler now. Gambler. He say you carry him document and him pikin run. Wetin dey? Which document? Bomb dey here. The kind person. The kind person when gamble wan finish. As e dey so, e full life na gamble. Gamble. If care not take, e go sell me and e sell my pikin join. The kind person. If I sell you, e no good. Whether if you sell me, e no good. Na im make me to Amazon and see as e be. As this man dey so, nothing come out. Steady merry bet, merry bet wan finish. E don sell everything. Sell everything. Sell everything as e dey. Yes o. As e dey so, one thing sef no come outside. That gamble wey I dey play, no be you dey hold the money. Ah, go that side. When you dey spend am anyhow. Go that side, which money? Okay, okay, wait. Now, wetin you dey talk now? You dey play gamble. No, but normally gamble, men dey play gamble. Ah, which one be say sell? E get the kind norm on a norm dem dey play gamble, but the guy own too worse. Wetin happen na show? He sell everything. My own, I be the first one. Before you go know, you go cut him blockers set. I wish person dey cut blockers, you no go die. If I wan cut my blockers, I go cut your tutu go sell. Na your own. E don sell, bro. See ma tell you, I don tire. E don bet, sell everything, play gamble, sell everything wey e get. So you no dey bring my document. Only one land paper wey remain. One thing. Him be get money before. That time, I no know whether na winch, abi na a family winch. I no know where the winch for come. I no just understand the kind person. I tell you, you no go bring my document. If I dey see sef, na more power. I wish I fit sound you. I for don wake you better, aboki. Never even see. Oh. You dey hear the kind person. Man, but from where I stop, e don bet, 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 play gamble, sell everything. Advice sef, I dey advise am one thing. The way I take dey say, if you see me, o big last. This girl be like, but now my yansh everywhere don small. One thing. No money again. You no dey fit dey take care of me again. Nothing. I don tire. I don advise. I don tire. Only the document na for yours dey. Only document na for Only document. My pikin sef never big reach anywhere. If you continue like this now, fear. Pressure don full my body. Make you no come go sell me and my pikin one day. Document wey I get, na me and you get am. Why na? Snowman, help me tell her na. So wait, wait, wait. Because I wan on na burst for person head. I wait. Burst for head me. Na my only document wey I get. You wan burst for my head? Only document. Yes o. For life o. Wey be say I fit use am package my pikin. No be she sef. One thing you no dey see. One thing. You no give am. Me. You no go give me. Try luck now. I dey vex quick o. Oya, wait, oga. Wait, for me and you tall pass. Na tall. Eh, me and you like this. Me dey like Dayogu na, e no concern me. Me and like na who tall pass. I use am for you. If I allow my die, you fear say small you go give me, you go give me. Na me dey tell you. I no even know whether I even blind for the first time sef. When I take off fuck you, get belle, born pikin. Wetin happen sef? You be ashawo. Then you be ashawo na. You be man prostitute, man prostitute na. You be man. Na me be dey collect you na. You know that time. Come take one paper. When you dey enjoy. So wait, madam, wait, madam, I wan ask. Sorry, ah, baby sef just dey, sorry. She need to para na. Yes, baby sef dey para. You dey whine the pikin. Baby sef dey para. But the land document dey with you. E dey with me. E dey with you. You no sell the land. No, I go soon sell am because I get plans. Okay, you go soon sell am. Yes, so I wan open business, take care of my pikin well. I no fit go fuck dey feed am because toto sef dey tire person. Very good. Dey pepper person. Oga, wait o. You mean say you no dey take, because from the look of things, e dey very obvious say you no dey take care of your family. I dey take care of am. For where? You no dey take care of them now. For where? When the money dem dey, na she dey vian vian o. You know this matter o. Where the money dem dey? Na she dey vian vian na. So how come you don sell everything? Eh? How come you don sell everything? You know say as a man, when you get work sef, you gats use another one assist yourself. Na im make I just play my bet then dey go. Okay, you get work before? Eh, na I be share worker na. Okay, you dey work for share. Wey she dey paya. Okay, you be share worker before. Eh? You come dey use gamble dey do support. Yes, assistant something, you know. Eh. I dey do am. Normal, that one na normal. So now wey you don see the gamble no dey work, why you no stop am? Why you still insist to dey play the gamble to the point of selling everything wey you get? One day that gamble can pay me enough billion again. She can paya again. Holy Ghost fire. The gamble go still pay again. Why e dey pay now? Holy Ghost fire. Because I get the belief say e dey pay. Get the belief say e dey pay. Na make you dey play am. Why, why? You go sell me, then when you don win, you go come go buy me take back. Eh, that one na plenty money na. That one na plenty money. Eh? So if dem really leave you, say you go sell your wife, go play bet. I go sell her, I no go sell my pikin. Holy Ghost fire, you go sell your blockers, na your quick you go go sell. You sell her, you no sell your pikin. I no go sell. I go use her play gamble now. Use her play. Because she don too dey rough. Like this, no need to dey even dey wear this kind shirt sef, you dey hear. You dey hear, you go burst just now. No, madam, because I see you first, I dey pepper first. I know say you dey. Light bulb dey your head. She can't do my hand. You dey hear? Bulb dey your head. I know say you dey hear. Instead, dem stitch inside your brain. Come take land paper, man. No, ma, help me tell her o. Because of this land, this be like say your wife. I fit kill her o. Na your wife, this kind wife na even fit you sef. I don see am like that. That kind woman, I no like am. Abeg, abeg, e tire me. So you mean say all your. I wan show you to God before you go use your mouth punch on me. Eh, I make sure say I give you everlasting mark. My help you tell am. But you say you don use everything wey you get say play gamble. So you wan still collect the document? Na my document, na me find way get am. Na she get am with me. No be she na. No be she get am with you. Eh, na. But see the way your wife and your family dey see your daughter. As she comot now, she come dey tattered like this. Na she comot. Eh, na. Where she be dey? Why you? She run na, na she run. Okay, she run. So she for still dey stay the same house with you. She for dey na. Make you for sell am. Say play bet. That one no good if I use you play gamble. Ogun go hammer your life. Dem still shatter your brain. Abeg, this man no do physical, abeg, abeg. Don't touch him yet, please. I know say you dey vex, madam. Bros, if allow man die left for only me, mo kill each other for here, you dey hear? Mo kill each other for here. Retire me. I dey fear you. When you see me, I be like, I dey fear you. Abeg, make I pick my something first. This one, you no dey pick anything. Who dey fear dey, who dey come dey fear, who dey go dey fear, you dey hear? Two things involve, you dey hear? If you wan burst, make e burst. If you wan burst, make e burst. I wan marry you again, bring my document. Na me wan come marry, one shishi document, one shishi, gba shi dey bury, you no go see. I go carry my pikin, you go go. But which pikin? Bring my pikin. Make I go play gamble, Holy Ghost fire. Make I pikin go play bet. I no go use my pikin play gamble. That one na my life be that. Eh. The woman, this woman, no, I fit use her. You fit use her. Yes, yes, yes. You fit use her. I fit use her. You fit use her. You go use me, I But I no fit use my pikin. You no fit use your pikin. I go fit use her. So na so you don play gamble reach to the fact say you fit use your wife, oga. Na so the gamble don enter your body reach. Can imagine. I tell you. Oh God! You dey hear wetin he dey talk? You no go well. God go punish your mouth. Madam, madam, you see that document, eh? Go bring am, abeg, abeg. No give, no, if you give am. That means I don mad. If you give am, ma bend. If I give am, that means I don dey scoin. That case don dey worry you. Oga, see, eh, now I really know say you no even get any. I would say I dey even dey fight a just cause. I no know say na any case you carry me come. No be any case na. Which one no be any case na? You no take care of your family. You dey use your family dey play gamble. I dey take care of her, but see, I head no touch ground. Oga, nothing you wan tell me. Where una dey at the moment now like this? We. Na Amassoma we dey stay now. You can go stay your friend side then. Eh. You go bring my document. You no go bring one document. Say you no go bring am. No wahala. That your number, I get am. Eh? I go contact you later. Eh? Abeg, bros, if I no dey find buyer for the land, I go Yes, me sef, me, yes, yeah, you too. Collect my document from I go even suggest. Which niggas? Nothing wey you go fit do. I go find out with niggas. If I no die, I no be easy match. No be say I dey rake. I go sell you for Amassoma. You dey hear? I no be easy match. Try luck first. Because of that my document. Your own niggas dem when you wan come, I go fuck you up for my matter. Na me be the strike koko na, strike koko. No wahala, madam. Na me dey strike the gamble. Abeg, bros, I don match. No wahala, no wahala. Leave that madman make e dey go. No worry. No. I go sell you. Oga, you no try. You too small sef. Oga, you no try. Ma just tell you the truth. You no try. You go bring my document with my pikin. You no try at all. You no try. E tire me o. This woman tire me. Yes, e tire you. E tire me na do na. Mo dey comot here. No vex o, brother. You my man, I make I tell you, you sef you wan come dey do as. No, na because as a man, you suppose dey take care of your family. I make you be man. Yes, I no dey take care of. You no dey take care. You dey play gamble na. You dey bet na. Take care of. When I get money, na so she bin dey talk. Okay, why you come dey use the bet? Why you, your family, you use As a man, two things involve. I need to carry that one, assist myself. You know this matter now. No wahala, mo dey comot here. Mo dey comot here. No wahala, mo dey go.